Ламаз дӀадехкача хана меттаца нийят ма дой вай. Дитта имам ШафиӀий, Даьла раьза хилва цунна, мазхӀаба хьа мел боагӀараш я. 12-13 бӀаьшера нийят иштта деш хьабоагӀаш ба, царна юкъе наггахьа бараш-м хинна хургбий, меттаца нигат гуча ца доаккхаш, аз нийят дир, масала, маьждиге хьашт яьнначо, аз нийят дир маьждига хьурмата ши ракаӀат суннат ламаз де, Далла, Аллаху акбар оал вай. ТӀаккха тӀехьарча шерашкахьа вайцига из чӀоагӀа харц да, из фу нийят да, бидӀат да яхаш, хьехамаш, Ӏарбий деш дола хьехамаш вайцига хьачутувсаш, дӀачутувсаш, вай дукха кегий нах цу хӀамаза шек баьха, цу хӀаман юхабаьха моттигаш ма йий вайна, из ца оалаш ба вайна цхьабараш. ТӀаккха цун хатар фуд аьлча, хатар да цунгахь, хатар яхар фуд аьлча, кхерам ба из ца аларгахьа, масала, дийшача сага бац кхерам. Масала, шоана юкъе моллагӀа из цхьа хӀама ший, цунца теркам лоацаш, ший хӀама лорадечун цунга бац кхерам. Деррига халкъ иштта хилац шоана, деррига адам иштта дац шоана. Деррига адам цхьатарра мичад вайна гуш деций из? Тахан рузбане, масала, масса саг венав вай. А вай юрта масса саг ва ва везаш. Цхьатарра дий вай, цхьатарра дац. БоагӀараш ба, ца боагӀараш, Даьла параз кӀалдоцаций цар. Из санна массанахьа да шоана ер. Цудухьа уж Ӏаламнах бий, уж овлияаш, солихӀинаш болаш ба вай, абдалий даржашка латташ ба, мазхӀабан дай. Цар хьаоттадаьр цхьа саготал оттадаь хӀама дац шоана. Иштта дага да тхьайса бадача хана гӀана гӀа бӀаргадайна оттадаь дац шоана, саготал сакъерда багӀаш дагадеха оттадаь дац из. Из шоай Даьлаца болаш бола белхаца, шоай Къуръанаца, суннатаца беш бола белхаца, Дала шоашта денна овлияй даржашкахьа латташ, иблисах цӀена болаш, гаьна болаш, иблисас Ӏехабеш боацаш, кегабеш боацаш, хӀана аьлча Къуръан чу хӀама аьннадий цар: «لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين». Мухласин дарже кхаьчарашкара дӀа мел иккхараш-м аз кӀезига боахаш, дукха боахаш, гала боахаш, гӀалат боахаш моттигаш лелаергья аз, йоах иблисас. Иблисо шийга хьадаь къамаьл бакъдеш Дала Къуръан чу хьадоссадаьд из. Аят да: «إلا عبادك منهم المخلصين», йоах цо. Царна са де хӀама дац, уж вай мазхӀабан дай мухласинаш даржашка латташ бола боккхий овлияаш ба, солихӀинаш тара лакхе даржашка латташ. ТӀаккха цар, масала, вай мазхӀаба хьаоттадаь 15-лагӀа бӀаьшерашта, 44-лагӀа дола шу дӀа ма доладалар вайна, 1400. Хьачудаьннад из меттаца нийят дар суннат лоархӀаш. Суннат дика да яхар да из. Дика лоархӀаш, могадаь лоархӀаш. ТӀаккха аз товр ма аллара, берригаш нах цхьатарра бац, цхьатарра теркам лоацаш бац, цхьатарра Фатихьат Ӏомадаь бац, цхьатарра ламаз Ӏомадаь бац. ХӀанз укх чу хьачудаьхкача дӀадахьаш ламаз дечар тайп-тайпара хул ламаз дераш. Духараш тайп-тайпара да, ший рузбане воагӀар кховш венар ва, сагот воацаш венар ва, юкъа тӀа отташ йола футболка тӀайийха венар ва, Ӏовирзача юкъ гучайолаш, из Ӏочуехка езаш ха чу. Пхьарсаш бӀаргагуш, гулингал лакхагӀа хӀама юхар геттара ийрча лаьрхӀа да бусалба сага ламаза оттача хана. Гул йий, пхьарсий гул цу лакхагӀа. Там вай мел йола футболка тахан хьаяр кераста наха иштта мара хьаеш ма чий уж. Гула лохагӀа йола долаш да, пхьешаш долаш, уж хьаэца Ӏа зӀамига бера йохкар Ӏотийхача, цунна хургья из иштта, ший хана яр тӀайийхача. Иштта хилац из. ТӀаккха уж мел дола хӀамаш лорамаш ду вай, из санна да шоана из нигат, цар саготал оттадаь дац из. ХӀанз тахан вай дукхачарна фу хул, вай дукхачарна фу хулаш да, ламаз ца хулаш дусаш ба дукхабараш. Мишта дус? ХьачувоагӀа из, латта жамаӀат да. ДӀа воагӀаш латт из. Шиъ ва уж, кхоъ ва уж, хьачуваьнна къамаьл ду, из ду. Ши воагӀаш а, хӀай, телефон юкъе яр, телефон Ӏо а йилле, «Аллаху акбар» аьле дӀаотт из. Из «Аллаху акбар» цо оалача хана, цун керта чу ший деш долаш дола ламаз, масала, делкъа дале, делкъа параз ламаз аьнна, уж дешаш, уж из кхетам, из сурт цун укхаза дола долаш, цо из дӀа ца дехке, цох ламаз хилац цун. Ай, со фу де воалл ма хой сона, йоах цо, хов дер тахан хой. ЦӀагӀара араволча хана хов вайна хӀаравар, ший мича воде, ший фу де воде. Из лоархӀаш дац, къаьстта хьо хьай ши ког нийсбаь, къулбаь нийсвенна хьо дӀаэттача хана, цига чу ламаз дӀадехкале, Ӏа дагалаца деза, хьа дегашца, хьа уйлаца. Делкъа параз ламаз де воалл со аьнна. Е параз рузба ламаз де воалл со аьнна. Е, масала, малхбуза параз ламаз де воалл со аьнна. Уж, из параз, малхбуза параз ламаз де воалл со. Из кхо хӀама дий, уж керта чу дагалаьца мара «Аллаху» аьнна дӀаволавала бокъо йолаш вац саг. Цунца уйла хьаэтта-этта, цунах уйла из йола йолаш керта чу хьалаьцарий тӀаккха мара. А хьай нигат меттаца деш вар вий, иштта хьахиле мара цо ламаз дӀадехкаш, хӀана аьлча хьаэтта вий цо, йоах, аз нийят дир, диъ ракаӀат делкъа параз ламаз, масала, жамаӀатаца дале, имам волаш дале, тӀехьа дехкаш вале а, Далла де, Аллаху акбар, цо ший хьаоалача хана цун корта болх беш ба. Аз нийят дир, аз лаьрхӀар яхар да нийят. Делкъа парз ламаз со хьаоалача хана, делкъа дага ма догӀий, хьа ма яхий аз, делкъа парз ламаз. Цхьавар-м цу хана уйла дӀаяха хила тарлу, из-м геттара кӀезига да. А из меттаца хьа ца оалаш, тахан имана вай ийша зама я вай, е тоаенна зама я вай? Имана вай ийша зама я тахан ер. Пайхамаро хьадувцар бакъдар, пайхамаро иштта хьааьннад, тӀехьара зама дӀа ма йодда, уммат имана эшалургда аьнна. Асхьабаш ба, тӀаккха царна тӀехьа боагӀараш царел ийша хургба, тӀехьа боагӀараш царел ийша хургба, дӀа ма болха, эшалуш, эшалуш, талхаш дӀагӀоргба уж, аьннад Ӏийса пайхамар гучаваллалца, Ӏалайхиссалам. Имам Махьди ва со гучаволлаш. ТӀаккха тахан санна заман чухь, из санна дола хӀама наха кердадаьккха, чӀоагӀа даь, нах сутара бе безаш хӀама да из, а тахан латтача заман чухь вай уж роликаш хьайоагӀаш малаш ба хац, уж багӀаш боагӀаш Ӏарбий хӀамаш тӀаювхаш уж малаш ба хац, уж Ӏарбий ба, уж жугтий ба, уж бусалба ба, уж кераста ба, уж дин кегаде, цига ховш баь ба, е уж боккхий Ӏаламнах ба, ну цхьаъ хов вайна царнара нах кегабенна. Укхаза вагӀаш вола хьо куц кегаваьвий хьо цар? Кегаваь. Хьай балхах шек ваьккхарий хьо? Ваьккхар. Хьай вешийца къовсаме ваьккхарий хьо цо? Ваьккхар. Из-м хов вайна цар хьадерг. Чу багӀаш болча, малаш ба ца ховш наха, роликашка вай хьежаш дола роликаш, цар из болх берг хов вайна. Къовсаме ваьккхар хьо, хийра ваьккхар хьо, юххера маьждиге хьачуваьлча, хӀа, мегад, хӀа, аьле, хьай воагӀача йистхиле, «Аллаху акбар», аьле, дӀаотт хьо. Из хьа «Аллаху акбар» дӀаоалача хана, из Ӏа дага лаьца доацаш аьнна дале, хьа ламаз хилац, йоах Ӏалама. Хулаш дац хьа из, йоах. ХӀана аьлча, ният дац хьа, йоах. Ният мишта дац, со ламаз де ма вена. Хьо ламаз де вена вале, из хьа «Аллаху» аьнна Ӏа дӀадехкача хана, цу метте хьайна хьадагадоха, хьадагалаца деза Ӏа, йоах, хӀа, хӀанз со делкъа парз ламаз де воалл аьнна. ТӀаккха цу белхагара из меттаца деш дола нигата юхакхийттараш бий, царна юкъе уж дукха нийслу. Тахан дукха нийслу. Дукха нийслу. Из да цох хьадаьнна зулам. Цар хьехамах, цу вай ладувгӀаш бола, цу арахьа малаш ба ца ховш наьха хьехамах вай хьадаьнна зулам из да. Довш дар шун парз Ӏибадат да, довш дар шун ламаз да. Ламаз бегаш бац. Ламаз Даьла парз да, эггара хьалха хоаттаргдолаш парз да. Цунгахь кӀоадало е бокъо яц. Из бокъо яларе, из оттадергдацар, из хьехаргдацар, из деаргдацар вайга. Хьааьннадий из? Лораде шун ламаза, сона, хӀа, аз лораду сай дар, Ӏа лораде хьай дар, укхо лораде ший дар. ХӀана аьлча вайга ма дий из. Ший хӀама да, машен лора ма йой вай. Са машена тӀакхийра, са машена хьахьакхай, сона ер даьд. Базар лора ма йой вай, тика лора ма йой вай, ков лора ма дой вай. ТӀаювхаш йола барзкъа лора ма дой вай, хӀара хӀама лора ма йой вай. Из санна вай дин лора хӀана дац вай? Вай дин ма дий из, вай ламаз ма дий из. ТӀаккха цу гӀора из мел дола зулам тахан хьадаьр, хӀанз хьа метта оттабелла уж? Уж дӀакегабаьраш мичаб? Уж бац, уж малаш ба а хац вайна, уж бий хац дунен. Уж роликаш хьайоагӀаш, уж хьехамаш хьачутувсаш, вай цар кегадаьд, вай кагирхой кегабаьб. ХӀанз тахан ший воагӀаш яй, парз ламаз, масала, латташ хуле, ший воагӀаш, ший деш къамаьл долаш, хӀа, хӀа, яхаш, «Аллаху акбар» аьле, Ӏоотт из. ХӀа, хӀа, яхаш долча цунца йолаш йола уйлаца «Аллаху акбар» цо дӀааьлча, малагӀа ламаз хулаш да цун, малав цун из хул яхар, малав цун кӀал отташ вар. Циггача дагалаца дезаш ва из эггара хьалха хьатӀавийрза, ший фуннех де ламаз де воалларг. Меттаца хьа ца оале, дагалаца парз да цун, меттаца хьаала суннат да цун. Ният дег чу дагалацар да, дег чу вай лархӀар да из. А меттаца дар гучадаккхар оал цох, нигат гучадаккхар. ХӀа, укхаза даг айса лаьцар, аз ният дир, хӀа, айса даг лаьцар да аз, аз лаьрхӀа даьр, аз ният дир, парз рузба ламаз жамаӀатаца АллахӀа де. ХӀа, из айса даг лаьцар да са, из меттаца хьааьлар аз, хӀанз «Аллаху акбар» оал аз. Цига васвас хила дезаш, хиллал кегавала везаш вац, цхьачарна сов чӀоагӀа чу чу а баьле, из хьехамга ладувгӀаш, васвас хила болу, Даьла, уйла метта хиларий хьогӀ, фуннех даьр хиларий. Цхьабараш укхаза иштта кегалуш ба, васвас хиларий. Цхьабараш вӀалла цунца теркам боацаш, ший воагӀаш а, иштта терза воагӀаш а, дӀа а этте, тӀаккха дагалацар дац, хӀанз секунд, ах секунд хьалха укхунца уйла йолаш, укхаза дӀавийрза, укхунца йистхулаш, укхаза ший телефон тӀатӀахьежаш воаллар из. Раз, из Ӏайилар, «Аллаху акбар» аьнна, кулгаш хьалтайса дӀаэттар. Вот. ТӀаккха цунах дукха питана хьахул вайна, дукха зулам хьахул вай ламаза оагӀорахьа. Цудухьа из хӀама чӀоагӀа лораде деза шоана. Из меттаца нигат гуча ца доаккхар, цунна тӀера далац шоана нигат де парз хилар. Ният де яр дег чу из дагалацар парз хилар, цох барт сацаб. ХӀана аьлча, ший Даьлагара ӀодоагӀаш хӀама да, цох барт сацаб. Из хьа дагалаца дезац цхьанне аьнна дац, эгӀаваьчо аьнна деце. Амма меттаца гучадаккхар да из суннат лаьрхӀа. Вот. Хьажалаш, вай даьша цӀена, вай Ӏаламнаха, вай шайхаша вайна хьадоагӀаш дола дин тӀара ваьнначунна дӀахьал мел зулам хул. Тахан, масала, шера цо теркам боацаш ламаз цо даь дале, цу шера дола ламаз юха де дезаш ва из. Ше дӀаводача хана ший нигат даьд дий ца ховш, кегалуш, хьадеш дола ламаз цунга хул аьнна кӀал отташ саг вац чоа. Хьал мел зулам доал вай. Цудухьа аьннад из, шоай зӀамигарах хоттале, шоай даьша, Ӏаламнаха хьадахьаш дола цӀендан хьаийце, цӀена дӀахьо из, кега ма ле, дӀа малаш ба ца ховш, кхоана кхыбараш боагӀаргба шоана. Кхоана кхыйола роликаш йоагӀаргья шоана, оаха соцаш дац шоана ер. Укхаза хӀанз тахан кегадаьча, кегадаь дут лаьрхӀа дац шоана. ДӀахо кегадеш дӀагӀоргдолаш да шоана ер, дӀахо кегалургдолаш да шоана ер. ХӀанз тӀехьа-тӀехьа арадаргда мел долчун юха а шо, хьал укхаза ер шайх вагӀа, ер хӀунех дер вагӀа, укхаза ер манех дер вагӀа. Цхьа хӀама йой уж авторитет, арахьа хьаю из. Хьа а йий, хьакийчве, ше Ӏохоавеш ва из. Цул тӀехьагӀа Ӏовдал мел бараш цунна тӀаболх, цунга ладувгӀ. Укхаза шоай мехка, шоай даьша цӀена дин шоашта хьадена долаш а, цӀена шоаш кхебаь болаш а, цӀена вайнах гӀулакхаца болаш, кераста ца беш, моттигаш ца еш, ванькаш ца беш, шоай къаман къонахий баь, мехкарий баь, дӀаоттабаь болаш а, со иштта хургволаш вац, со дуттар а ваьнна, кӀалта а ваьнна, харц ваьнна мара дӀагӀоргволаш вац со яхаш, шун бакъдар аьлча, де дарба дац вай. Из оамалаш я вай тахан лелаеш ераш. Сенна лелаю вай из? Вай воашта зулам ду шоана вай, вож да шоана вай кӀалдутараш, воашта бу шоана вай тийша болх. Сага бац, е дина са а дац, е имами дац, е имам ШафиӀи дац, е устази дац, е дин Даьла дин да. Дала доссадаьд, пайхамарга Ӏодоссадаьд, дӀакхайкаде аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьакхайкадаьд. Имамаш, мазхӀабан даьша хьаяздаь, иштта хила деза шоана, иштта да шоана ер, ер да шоана Къуръаза яхар, ер да шоана суннатаза яхар, Ӏодиллад. ТӀарикъата даьша, устазаша наха дӀахьеха-хьехаш, кхе а беш, солихьинаш хьабаьб, иштта хьадена дер укх 13-гӀа бӀаьшерашта Дала. Цудухьа шоай дин лораде, шоай ламазаш лораде, шоай оаш дутар фуд хьажа, оаш хьаэцар фуд хьажа. Ма хила дунен чу дикача балха тӀара воча балха тӀа водаш саг вац вайх. Масала, лакхера хьакимал тӀара Ӏо а ваьнна, уборщик чу балха отта тугаш саг мича вай? Хьаким волаш, офисе вагӀачара, Даьллахь, кхоана ер дутаргда аз, дӀа уборщик укхаза хьатӀаоттаве, е дӀа завхоз укхаза хьаоттаве, завхоз дӀагӀоргва со оалаш саг вац вай. Белхаш дунен лакхе лех вай, а дингахь лохе лех вай. Лохе, лохдалар, Ӏотассар, дитар, дитар, дитар. Иштта хила йиш яц вай. ЧӀоагӀа унзара болх ба шоана из. ЧӀоагӀа бехк болаш да шоана из. ХӀама мел цар цу хӀамаца теркам лаьцаб. ДӀахьажалаш, вай мел да динах, уж мел бохк динах, овлияаш болаш, солихьинаш болаш бола нах. Цар там мел шоашта кийчъенна ба эскара, цу иблиса эскара духьал мел кийчъенна ба. Вай фу ду? Вай из дезац, из харц да, из эшаш дац, из-м да, дӀадаккхал хьан дийцад ца ховш хӀама да яхаш, во къамаьлашца, ийрчача къамаьлашца солихьинаш хьааьнна долаш дола хӀама дӀатувс вай. Солихьинаш вайна хьакховдадаь долаш дола совгӀаташ дӀакхувс вай. А солихьинаш фу нах ба? Тхо вай Ӏодийша дола Фатихьата чу: «صراط الذين أنعمت عليهم». Везан Даьла, Ӏа шоашта ниӀмат денначарна, уж безар, царна тӀехьа дахар, цар наькъан тӀехьа дахалахь тхо, аьнна, вайга ала Дала Къуръан чу парз даь, ламаза чу из деша парз даь болаш бола нах ма бий солихьинаш, уж ма бий е жайнаш вӀашагӀдехка, уж ма бий е хӀамаш хьадувцаш бараш. Цар наькъа тӀа даха тхо, аьнна, вай ламаза чу дешаш да, оалаш да вай. А реальной жизни оал эрсаша. Вахарга хьагуш даьлча, солихьинаш безац вайна. Цар аьннар ийрча да вайна, цар аьннар харц да вайна, хӀанз тховра аз дийца нигат. Вай солихьинаш хьааьнна ма дий из, имам ШафиӀи эггара лакха вола солихьинашка латташ вола, лакхе даржашка латташ волча Даьла вайзача лайх, ихьсан макъами: «أن تعبد ربك كأنك تراه», Даьла гуча даржашкахьа санна, из Даьла гуча санна Далла Ӏибадат деш даржашка кхаьча хиннача воккхача имамех имам ва, солихьин, цо хьааьнна дий, меттаца нигат дар. А вай Ӏотассад из, тӀаккха фу хиннад? Тахан дукхагӀбараш ламазаш ца хулаш ба. ХӀана аьлча ше воагӀаш а, уйла яц, хӀама дац, «Аллаху акбар» аьле дӀаоттар да. Цун ламаз хул аьнна, цунна кӀал отташ вар малув? Цхьаккха вац лаьтта букъа тӀа нигат ца дича ламаз хул аьнна. Нигат хулий цунна, воагӀаш а, ший ламаз де воаллинга хо а ховш хьачувоагӀа из. Ам бакъда къамаьл ду цо, дӀачунца йистхулаш ва из, хьаотташ а, дӀанийсвенна валлахьа, цхьайолча хана кулгаш ура долхаш хул цунна. Всё, хьатӀадахкар кулгаш даьлар из. А мичад Ӏа уйла хьаметта оттаяр? Хьай деш вола ламаз дагалацар, иштта делкъа да ер, парз да са ер. Делкъа да ер, парз да ер, малхбуза да ер, парз да ер аьнна, хьадагалаца ма дезий из? Из хьадагалаца, мишта хул Ӏа даггара хьо йистхулаш воагӀаш а, хьаэта, мегад, аьле, Ӏа дӀадехкаш хул. А из зулам ма, хьона хулаш дола, иблисо деш дола зулам да, хьо хьай бехкех да, хӀана аьлча, Фатихьа чухь: «صراط الذين أنعمت عليهم», Везан Даьла, Ӏа шоашта ниӀмат денна болаш болча, «من النبيين», набийнаш ба уж, сиддикъинаш ба уж, лакхе даржашка латта овлияаш, шухӀадааш ба уж, солихьинаш ба уж. Царна тӀехьа вагӀийта со, из никъ ба аз хьогара бехар, яхьа. Юха хьаараваьлча ламаз чухь хьай безам бар дӀа а деш дар, малав ца ховш вола, ролика чу вагӀаш вола, цхьа Ӏарбий ва яхаш вола, цхьа йолт тӀатилла вола саг из яхар, из хьа мерий кӀал кхоа хьал, укхо мегац йоах хьона ер. Шоана ер мичара корадаьд мича хов, укхо мегац йоах, из малав из ва? Из цхьа шайтӀа дий хац, из бусалба саг вий хац, из кераста вий хац, из хьачухийца шпион вий хац, Ӏарбашка вагӀаш кийчваь, бусалба нах кегабе. Из малав мича хов хьона? Хьа даь букъагӀара ваьнна вац из, е хьона ваь вац из, е Ӏа кхы ваь вац из, малав ховш вац хьона. Ва яхар мара, цунна цига Ӏояздаьр мара. Цига Ӏоязде бе, из-м дӀа Афганистане ма хиннабий дукха, кийчбаь дӀачубахийта, цигача ламазаш деш, цигача имамаш болаш нах ма хиннабий, кийчбаь бусалба боацаш а. Из хьадийна хала мичад? Из ва хьона имам. А ер волаш вар вий, хила везаш вар вац. Вахарга иштта да вай, дувцар кхыдар да вай. Цудухьа цу хӀамах чӀоагӀа лорадала деза вай. ХӀана аьлча, уж солихьинаш лорабеннаб, 360-ца Аятул-Курси еша цар яхаш хилча, лорадаь хургда шо цу шера доагӀаш долча иблиса мокарлон тийшача белхагӀа, вайна йоах цар из, шоашта йоах цар из, шоллагӀа вайна йоах цар из. ХӀана вай дагадоаккх царна. ХӀана Дала царна декхар даьд вайх дог лазар. Цудухьа уж Дала хьалха а баьха, «أنعمت عليهم» аьнна вай оалаш дола аята чу Дала ший ниӀмат деннараш, ший кхебаьраш, ший кийчбаьраш ба уж аьнна, цӀераш яьхай царагӀа, цар вайх деш дола доал доккха доландаь, вайна цар деш дола Ӏунал Дала шийгара къоабалдаь латташ доландаь. Вай нах кегабеш дола Ӏунал дац из. Уж бахьан долаш саг сагаца довна ваха вац. Уж бахьан долаш сагаца цӀий мохк даь дац. Уж бахьан долаш саг иккха-иккха нах боабаь ше венна декъаза ваьнна вац. Уж бахьан долаш маьждигаш дийкъа дац. Уж бахьан долаш бусалба нах бекъабенна, шу шоайла керастал тӀакхолла болабенна бац. Цхьан солихьинас из болх баь, укх 1400 шера язъяь цхьа моттиг яц солихьинаш, Дала къоабалбаь латтачаргара дикадар мара хьадаьнна дац, хозадар мара даьнна дац. Хьажа хьавенача хана вайна фу хиннад? Иман диллараш, ах бусалба болаш, ах бусалба боацаш, ах кегаденна лелаш дола вай фу хиннад солихьинаш хьабаьхкача? Бусалба дина чу чудийрза, дина марзо кхийтта, динах дӀачӀоагӀденна дӀаэттад вай. Из да вайна хиннар. Из да вайна цунгара даьннаш дараш доацаш, солихьинах вайна хулаш дар. ДӀахо болаш бола накъшбанди устазаш малагӀа даьннад, зе даьннад вайна? Цхьаккха даьнна дац вайна. Имане лакха даьнна, макъамашка лакха даьнна, «أن تعبد ربك» яхаш дола макъамашка лакха дахад вай, цар яхар хьадаьраш. Из да вайна царгара хиннар. Барт хиннаб вай, чӀоагӀо хиннай вай, марзо хиннай вай, цудухьа 20-лагӀа дола шерашка дохаденна дац вай, 30-лагӀа дола шерашка нах дӀабохача хана динах дийха дац вай. Шоай дӀакхухьаш хьай бийсанна хьачуухаш, дӀакхухьаш дин леладаьд, Ӏибадат даьд, парзаш лорадаьд, Сибрех дахача, Даьла моцал я, хало я, фу ламаз, фу Ӏибадат аьнна, фу дин дувц оаш, укхаза дин дац аьнна, укхаза моцал ца дов къахьегаргда вай аьнна, дин Ӏокхесса дац. ЦӀабаьхкача укхаза юха Ӏо ца ховштача хана дин Ӏокхесса дац. Иманаш хиннад цар, марзонаш хиннай, из да солихьинашкара даьннар. А солихьиний моастагӀашкара, солихьинаш инкарал ечарга даьннар, укх тӀехьарча 20 шера вай, укх дунен тӀа, Ӏарбашкахьа вайга михка дола цӀийнаш да, боабаьнна нах ба, лилхита нах ба, чубийхка нах ба, хьадаьнна, из да царгара даьннар. Из кхетаде деза доккха хьаькъал. Саг ва аьнна, саг хилча кхоачам болаш да из, саг вий, саг вий, кхоачам болаш да из. Ӏайха фу дувц ха, хьай хьанна ваха веза ха, хьайга хьанга ладувгӀа деза ха, Ӏайха дешаш дола Фатихьаца фу йоах хьажа, цу Фатихьа Ӏайха санна деша из, Ӏай ламаз санна ду, саго кӀезига уйла е еза. Дала цудухьа хӀама къоастадаьдий вай, кхыдолча халкъагара хьаькъал денна, кхетам бенна. حيوان ناطق оал вай, натӀикъ, кхетам болаш, хьаькъал долаш волаш вола са дола хӀама яхар да из. Воккха са долча хӀамай из бац из кхетам. Цар яц вай санна вахар, тоадер дац, вай санна хӀамаш дац цар. والحمد لله رب العالمين.